Acha, norokno ang tini koyekta helpline number rinai, norok mo olo kam nangnai, norok mo video save khaina rwkdi. Mo hai video tei naina hwnkhe norok ano follow khai ri mano. Puila swkang hwnkhe chwng onek no dogan rok manwi paikha de, hwnkhe onek no dogan malik bai kok rok manglai thango, jodi borok ja juta mane tabuk romni Tripura to kwbangma buini bosong bo tongo, borok ri rok phalkha de hwnkhe kwbangma manwi no borok thoki roho ba nono sikri sokor rok phalo, abo hai wngwi tongkha de hwnkhe nwng 1915 o norok o jaga consumer helpline number norok o jaga norok bini report di mano, norok nearby police station o bo thang mano, thangya swkang norok o jaga helpline number o norok report di mano. Second number hinkhe norok kwbangma officer rok norokno thokio kam khainani hinwi onek mas hisab thango, nwng mas hisab thangbo nini kamno bo success khaiya. Abo hai rok wng tongkha hinkhe norok o jaga 1064 o norok o jaga call khai mano, call khai norok o jaga borokni report di mano. Third number hinkhe kwbangma tabuk to fraud wngo, online fraud, jekunu online fraud nini bank ni related jekunu wngkha hinkhe norok abo to norok jotono sai mano, 1930 o norok cyber crime number norok o jaga call khai mano. Hinkhe norok mo video chajak khe like tei share khaidi, nong dolongno share khai rwbaidi. Hambai jotono.